Básicamente ta asina ku m'a indiká previamente ku pa aña 2024 nos a pone prioridatnan supermerkadonan i real estate. Banda di esei nos ta haña señalnan i e señal ku kua a manda ta ku nan ta haña ku Setar komo kompania grandi ta merge ku ITP Caribbean i ku esei ta bai en kontra di e merkado di otro kompetidornan. Manera mi a bisa kaba, nos a registrá e señal ei i nos a realisá un investigashon, un kombersashon, un meeting ku Setar. Básikamente nos investigashonnan ta konfidensial. Nos ta take it up i nos ta traha kuné, nos ta nos ta tende tur partidonan envolví i na momento ku nos tin un klaridat i ku nos sa kiko ta pasando, nos lo divulgá esei na públiko. Nos ta trata di ta transparente den nos aserkashon di e merkado. I den un kaso asina aki lo dura hopi largo promé ku nos tin un resultado di e investigashon? Dependé di kon e investigashon kore. Nos tin nos tin prioridatnan, pero nos ta nos ta rekohé tambe siñalnan ku drenta i ku e kapasidat humano ku nos tin i e tempu disponibel i e asesibilidat di informashon nos ta traha. Mi no por duna un tempu pa kualkier investigashon, pero tur señal nos ta registrá i di akuerdo ku nos prioritisashon nos ta traha na nan. Nos ta un organisashon independiente i ku personalidat hurídiko, dus minister no por bisa nos kiko pa hasi òf kiko pa laga di hasi. Minister a instituí Afta, pero afta ta funciona independiente di politica. Na modo di bisa, pero si semper ta asina cu cu nos ta hiba nos mes maneho, anto e maneho ey no ta pidi pa minister aprobe.